Mon tout petit, je veux te dire, ayant dû partir, que je t'aime. Te le redire, te le crier, de toutes mes forces, de toute mon âme, de tout mon cœur. Je pars, loin là-bas, au triste pays de la mort possible. Ta pensée me teintera de l'espérance, m'élèvera au-dessus des épouvantes. Je ne verrai que toi, mon amour, mon aimé, pour toujours, et rien ne pourra alterner cette affection, amoindrir notre amitié, briser notre amour. Je te dis tout cela en pleurant, car c'est plus fort que moi. Je pleure, et pourtant ces larmes me font du bien, puisqu'elles coulent parce que je t'aime. Ah, la guerre. Je dois partir suivre ma dure destinée. Ah oui, je sanglote, mon pauvre cœur chavire, et je songe à ton cœur, à ce cœur qui souffre de moi. Que cet espoir, que cette certitude te pénètre, que la paix venue, si la grande faucheuse épargne ma jeune vie, cette jeune vie je te la donnerai pour le grand bonheur de toute la vie. Je te vois avec la mémoire du cœur, tout au souvenir de notre dimanche. Je vois ta chère tête, tes chers yeux, tes douces lèvres. Et je t'aime à genoux avec idolâtrie. En ce jour du départ, je t'aime comme ma sauvegarde, comme un porte-bonheur, comme une protection et comme une providence. Je te dis tout cela pour que tu le saches bien, pour la joie, pour la caresse de ton nom qui me vient comme une musique, mais aussi comme une mélancolie. Lettre de Gervais Morillon à ses parents. Chers parents, il se passe des faits à la guerre que vous ne croirez pas. La guerre, elle est sabotée. Français et Allemands se sont serrés la main. Incroyable, je vous dis. Voilà comment cela est arrivé. Le 12 matin, le Boche arborde un drapeau blanc et gueule « Camarades, camarades, rendez-vous !» Il nous demande de nous rendre pour la frime. Nous, de notre côté, on leur en dit autant. Personne n'accepte. Ils sortent alors de leur tranchée, sans armes, rien du tout, officier en tête. Nous en faisons autant, et cela a été une visite d'une tranchée à l'autre. Échange de cigares, cigarettes, et à 100 mètres, d'autres se tiraient dessus. Je vous assure, si nous ne sommes pas propres, eux sont rudement sales. Dégoûtants ils sont. Et je crois qu'ils en ont marre eux aussi. Je vous relate ce petit fait, mais n'en dites rien à personne. Nous ne devons même pas en parler à d'autres soldats. On embrasse dans les coins, elle dit
ainsi veux-tu finir? On figure que c'est haut, ça nous fait bien plaisir. Quand Madelon vient nous servir à boire. Sous la tonnelle, on range son jupon, et chacun lui raconte une histoire à sa façon. La Madelon, pour nous, n'est pas sévère. Quand on lui prend la taille ou le menton, elle rit, c'est pour ma crête sévère. Madelon, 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 un caporal en képi de fantaisie, sans plus trouver Madelon un beau matin, et fou d'amour lui dit qu'elle était jolie, et qu'il venait pour lui demander sa main. La Madelon avec en somme lui répondit en souriant, et pourquoi prendrais-je un seul homme quand j'aime tout un régiment? Les amis vont me dire, tu n'auras pas ma main, j'en ai bien trop besoin pour leur verser du vin. Quand Madelon vient nous servir à boire, sous la tonnelle on roule son jupon, et chacun lui raconte une histoire à sa façon. Madelon pour nous n'est pas sévère. Quand on lui prend la taille ou le menton, elle rit, c'est tout malgré sévère. Madelon, Madelon, Madelon. Poème d'André Seuriac, poilu du 58e régiment. Vos lettres. Quand nous souffrons bien loin au fond de la tranchée, dans des trous, des boyaux glacés ou répugnants, le corps, les mains, les pieds s'engourdis ou saignants, en attendant l'instant de la grande torchée. Vous ne saurez jamais, épouse et mérette, combien nous espérons anxieux, languissants, combien nous recevons, tremblants et frémissants, vos lettres de chez nous, des amis, des sœurettes. Comme nous les couvrons de baisers amoureux, comme on les lit 100 fois, chaque fois plus fiévreux, oubliant la douleur, la mort, les poches, mais poilu, on redevient un gosse, un écolier, on tremble, on pleure, on rit devant ce doux papier, ou palpite, ou revit l'écriture qu'on aime. Texte de Rennefer à sa fille Raymonde, âgée de 10 ans. Rennefer a été mobilisé dans le 1er régiment de génie en 1914. Hélas, beaucoup de nos petits soldats dorment pour toujours dans la terre de France. Les petits